tangte ini nilitum press meet kami lang kok mate kami bini nilitum dak Dwar Baguri tu dak Kohora PCC do ancing rumpen nilitum opposition party ayin ben kongres ayin ben nilitum press meet kami dam alam thegel plo je sorry tare kami dak dai thora lo guru goi ke ba alang li state along kami presiden lo je non ke seme BJP tum bangla suki pu do ba go back se hangdun jo la solam thike char julok pe nilitum ta mane youth ahin pe la dak non BJP congress pe nilitum dak Dwar Baguri ayu tum ninga choi do kong la sinon li lam the si pu da mia bang ke BJP tum phan jen alang tum ke inut state president of Guru Gogoy phan alang tum ason ki pu ge BJP ya atim tum mangi hin da gi ma pu sinili tum mang chema tha athe alang li Guru Gogoy ni state president man tang no te tum khaya pang ko alang ne ka ching hon abang phulo Rasitame rasi alang li BJP tum ruling party tum sitame la so alang ke je bang ke go back ko alang ni je bang ke chok chi de lo rasi non ke bang ji la MLA league long sitame ni tum yu da hin dak Dwar Baguri ang kang long yu da hin ben ke BJP tum ke non MLA long ke ha ji ang ring ma sa ve ni tu congress pe no pat ni tu congress apa si job ji la pen sitame CM no MP la kar biang long or team ladak prem kro tu dak diring PCC tu ani tu pini PCC tin pen youth si ke ching room lo las ni tu congress si ni chethe congress ma pahai veji pini MLA ki liglong satame ni tum lasi tini press meet ki bialam thegela phelo je BJP tu ka le ahon elo ladak prem kro tu dak kohora long satame development hi nilitum theglang le nilitum krem kro along ta nilitum mar julong krem kro PS long stami kar biang long team hoi pen dam si CM tum dam pe no da tor program bi dam ko da ke all kar biang long team si wang lap lo alang ni CM je cha kang go pi lo road lek tu pi electric current ha go pi lo ne je cha kang do pik stami non puari stami CM bin je ka isi alam them ta isi akam ta chun che da Gela son politi ilitum chokai chot a ruling party long dudu beti ilitum akam sia vela the ilitum dana future sima thalang ko no ke thekiri akai rasi ilitum sidame non opposition party ki dudu nang ko athe gela lo alang ilitum ki ro chok che la ki klem bang pu bang ki ledar ki chi pu tum bang chok che grass level pe dang lo high level tum kada kam ke klem chok che rasi non ke bang GMLA Lik long ke nilitum ning che thepar lo congress apan non dak Guru Gogoy bang lo nilitum ning arong pik la pen ning chik sam pik lo la pen non che bang ji MLA ki lik long ke congress si hai pu mate pa hai vek long pu sim tim yu de hin me sitami ning che thelo la sitami CM EM la dak MLA tum do al sitami non nilitum press ni kani alang nitum sitami theglong po no sitami isi important alam dulang nilitum pen pachini alam thibang ke Dwar Baguri Matela Kohora tu PCC do am sedeme la dak border issue ko alam ta putha kabang jitu la so lo charli asong to da tum border kacherai kom ji ku border ji chini ji ni tum la Karbi Anglong be la Assam border ji chini le det ta putha alam tum ke chetar ni damut sitame la so alam sitame la ruling party tum non Karbi Anglong team tum ke la so putha ta menan da mek pran de la sitame ni tum de chini le de la je Nili para no puno na hoks damela Dwar Baguri ang kangalong bangke ala tu masoi ni ngi BG po bangke nili tungke la bangke no bang kroi kreati nili tu manong no nang wali po ni tu opposition party pha congress tu bani PRC tha nong no nang wali po BJP do kami claim ji ke po ji gala tu BJP muni che po ni po BJP muni che po le po ngi tu congress ansi ala ka muka congress PCC pe na president asi ke trilo hala ke la pule po ele la a president la ke po Van nge maplar wat bun kia nong pa juji ni tu opposition party fa congress tu fa le PRC tu fa no la si amun mila ke BJP sarkar ke illegal ke claim pen lok si chipa haji gundamia ka me claim pen lok si Fransi itu congress yuda bitung pen yang ke bitung rum ha kardom di bajer lo kardom kecithan nam alam ke lalo je non herjong Julai ciklo tarik li Assam MP Gaurav Gogoi akihai alangli ini tum Dwar Baguri yang kanglong kibang angli pan ini tum Dwar Baguri yang kang do anarat sitami ini tum ninjit he parpik lo lapen DGP atuma bangke lalo je mupen jong
ni prangjong kaniji dolo je BJP atung bangke alang tung bangke Gaurav Gogoi phasi gobe si kaninje lo bon sitami la so bangke ilitum chilakha pami nengi je itum BJP phan ko aningkan beloni ilitum kachokha sitami duar baguri an kang phan people si pini ani develop ahin kabinet ma labang sini tum ninje dam tum athe dak Kaziranga nong nam kachi thangklong adim alang liki wang me det kali dak Kazirong hangpi a program ningkan 3 sitame do ladak December tarik 4 Kazirong hangpi dak program thedung ke parti do sitame alang li ladak pinangan kachi chakasai sitame alang li do sitame alang li piniani la so alang chak bang people si papleng bedarma la bang ni tum arjung tung du la pen dak itum anti sitame thek dak along is somtang people si pini akam theklong bedarma la bang ni tum mang humi mi la si tum BJP sarkar bhange itum ning kya khadam athai mase abi la si tum non ki bangji alang li MP akili galong ilitum Gaurav Gogoi phan sitame ilitum bori du nai la pen la dak ilitum Roton sar phan sitame ilitum bori du nai athe itum la dak non Congress youth sitame ilitum chipang tang du nang ko la pen anutin sitame non nang bar nang ko itum Roton sar phan son thot ilitum aprang acting kam na pachaklem nang ko la hello itum non akimang bangalalo je non BJP sarkar alang litum mass joining lang ki bi arat abangke lak bangke itum chennek mi alam kannek mi alam athe alang tum hijana masi BJP atum amasi latum mane latum chi join gun po je nitung ke BJP non ke kidun lo leto APSLC ben puji congress ben puji sitame lake innek mi alam la bangke ni tum ke matha damnote BJP atum masi mass joining kaki sitame cepat dopo tangka ajoini la bangke tangka pensi alang tum pini suri thom pipo la bangke aku puthot BJP long mas joining bu padopo la bangke ili langnam lo bulante la bangke tum kannek me alam la si pini ni tum la hello press meet ki do aputha ke la lo je non ki bangji ili tum congress afan ili tum bori du nangpo la pen dak duar baguri youth doan sitame ilitum congress long sipini chipang tang dunang po la sinilihin pen la bon sini ram thington ko Rahul Gandhi jindabad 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 Rahul Gandhi jindabad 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 Gaurav Gogoi jindabad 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 Gaurav Gogoi jindabad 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 Roton sar jindabad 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 Roton sar jindabad Jindabad Jindabad